Makani cucu 'llituma mahlenge suhlate 雄獅美術李賢文啊。 Ihlesa memua caci 'llitan tliu lava lava cucu tuma tapaena. Teia reisaka, kenana uma 'llikua sikisua hlahlama tahlana rukaina. Kani sikisua hlahlama lukuhluna tampitua e. Kuhlaisai musa pua ruma takuliliungu kani i, 9 hau ca miara ruma, sensa miara ruma hla cale peitauna. Takuliliungu siua mia lukuhluna, makani i pasa mia memua, apara lukuhlu meirahlu palunguisa. Kani naia paki puhlu cua ucani ngahlanana, suma suhluhlate lukuhlu taivangena. Makani i cucu 'llituma mahlenge suhlate 雄獅美術na, makani i 'llitapae isana 李賢文na, lukuhlu isa taivangena ihlaisa maia tuhluhlu vuvulungana, apahlapa maci marum cucu tahlana rukaina, 100 miara ruma, 200 pateke sala a pitelevena, apahlapa maci musiri pateke cale tavulungana, apahlapa maci maru lulunga 'llitarakukua miara ruma. 他們9號茶有一棵，他們認為是他們的神樹，就是一棵很大的紅繼木。然後它下面就是廣闊的這個南愛寮溪啊，所以我就用這個三連就的方式把這張畫出來。 那我甚至把左邊呢也畫到阿威尼啊，這位盧凱智史官跟他兒子，好像在講這些啊，他們9號茶的部落的故事。那麼我甚至也想像這是一隻雲豹啊，從遠地這樣踽踽而來，走過來啊，孤獨地再走回，走出去啊。 Rahlua 李賢文na, maia tua tuhluhlu 'llitakacici 'lli, maru mitat vuvulungana, maru muku maru mia 'llitaera malicecena, tumapae kani i sasaruan taivangena, angelli usua 2017 'lli, meleve cucu tahlana rukai Awenina, ukikirimi sala 10 hau ca miara ruma, maruarua kanana 10 miara ruma hau ca, kani 'llipaivatua saliana, tarateahle 'llipausiria kiu 'llikerema litakuna, pitapae lukuhluna, tuma ngahlangahla tahlana rukai kisua hlahlama lukuhluna, kuhlaisai piteke tumapae sapilukuhluna, paripucu sikia hlahlamea kani suhlate lukuhluna hla, musa mahlukua parana 'llikuana kulikuliina umala pahlivinga, makihluhlu memua cucu takua mimia kuliina, taku varu sitakua hluhlusa lukuhlu taivangena. 第一張是綠色的哈，地就是一種象徵這個，就是大鬼湖、小鬼湖那個地方，那雲豹就在上面。那這裡這三張一路下來哈，我就第一張給它題目叫做我曾在這裡。第二張因為雲豹已經絕跡了，就是它離開，我離開這裡，在雲端裡頭。那第三張呢，我還是畫說我還在這裡。那我的畫法是把雲豹的皮啊，假設它這個皮就好像是一個原野的草原裡頭覆蓋在這個原野裡頭。 'Llitamahlenga utulu ngahlana lukuhlu taivangena, maru mia ucani ngahlana utulu cavirana, tuma mahlenge tuma varu usia cavirana situ sausaurana, paki puhlu lukuhluna, tuma cacurunu, maru, ku maru, manana, ausi marahlu pucu lukuhlu taivangena, ausi sikua titi patare tatua tekehle kipuhlun 'llitapana, tuahle memua cucu tahlana rukaina, pangahlangahla atehlenge para uma pahlua mia lukuhluna. 它並沒有神秘的消失，它永遠活在我們魯凱族人的這個心版上。我深信，如果雲豹復育，我們魯凱族的所謂的精神的文明跟文化的這樣的一個層面的這樣的一個高階的這一種，我們的願景會達成。 Kipuhlua tapae kiariari kani i hla cucu ari sapilukuhluna. Tapae tasa sinavare sapi macuisa hla malicingna. Kihlamuhlamu uma 'llikua 'llitakacici 'lli kipuhlu liliungana. Masilengesa cucu u hla 'llipailia siangu sipina. Puaili cualuku lhu Taivange na maruhitu taika kua lhi tapa mapuahle uli mangalah na lhi tamahlenge palhivinga na lhi paki puhlua pasamia miungu upitu vulahle mapuahle uli maari hitu ginsehu na takua vungka na maritarehla cucu u mece kehle kuma kikita taku liliungu. Vintia masha tuhluhlu.